Ladies and gentlemen, this Mampolo from Mampolo's Corner. Rename your mindset. Guys, stupidity is stupidity, no matter how you define them. It doesn't have two definitions. Stupidity is when where you are living, you don't have a bed, you don't have a room, you don't have a house. In the community you are living, in the country you are living, in the society you are living, and you go to build mansion upstairs in another country or in another destination. I don't understand that. Where you are living, you are not yet comfortable. You don't even have one room to lay your head. Then now, in another country, because they want to know that you want to impress people at home that you are making it in Europe, that you are doing well, that you need to go and build duplex there that you can never live in the next 10 years. That is the definition of stupidity. I don't know. I don't have any other definition of stupidity more than this one. I do not have any other definition of stupidity more than what I have told you. For those who do not understand what I'm talking about right now, watch stupidity. Revolution Plus! Revolution Plus! Baba Bidele, see where they sleep! See where they sleep, Baba Bidele! I buy more my land, I buy 20 plot of land from him, Baba Bidele. I don't see anything. Nigeria help me. Who? Lagos State help me. I go kill myself, oh. I go kill myself, oh. It's all right. If I die, my blood dey for Baba Bidele head, oh. Revolution Plus, give me my property, oh. Inside cold for winter, you no get house where you go live. You dey buy 40 plot, 40 million. I go kill myself, oh. I go kill myself, oh. It's all right. I go jump Red River, oh. I go jump Red River, oh. I go jump Red River, oh. I go kill myself, oh. It's all right. I go kill myself, oh. Ima, give me my property. Ima, Baba Bidele, give my property. I buy property from you since 2017. 20 plot of land. 20 plot of land. 20 plot of land. 20 plot of land. It worth more than 40 million. More than 40 million since 2017. Up till now, you not give me my property. I go commit suicide, Ima Baba Bidele. If I die in Lagos State, my blood dey for Ima Baba Bidele head. It's all right. Revolution Plus. My blood dey for your head. My blood dey for your head. My blood dey for Ima Baba Bidele head. Ima Baba Bidele, give me my property. No, na say make we dey abroad. Make we work come home. I work all my money. I no get house for abroad. I work everything. Come Nigeria. Come Lagos. Come buy property. Ima Baba Bidele scam me. He scam me all my life, all my money. I am homeless. When I see where they sleep. When I see where they sleep. Now snow dey fall. When I see where they sleep. When I see where they sleep. When I see am, snow dey fall. I no get house. Where I go go? I want to return to Nigeria. I want come back to Nigeria. Where I go enter? I no get money. I no get capital. I no get anything. Ima, I go die for your head, oh. Ima Bamidele Revolution Plus. I go die for your head, oh. All right, whether na Revolution Plus than call the one when you say na him collect him money or no problem. I don't even get problem with that one, but I don't know him. I've not heard from him. I have problem with you. You are in Europe. You are living under the snow outside in a cold, freezing weather. That weather when you do now, if it too small, if it too small, maybe minus 14, minus 13, minus 10. Now you dey. Even fish, you know, they live inside that weather when you dey so now. You carry 40 million, go Nigeria for Lagos. You want build mansion. You buy 40 plots. Who are you buying 40 plot for? Meanwhile, where you dey stay, you no get 1, 2 inches of plot. That is my definition of stupidity. Nothing else. A country wey be Nigeria, wey be say you visit once in 10 years, once in 5 years. If you too dey visit Nigeria, you too often. Some people once in 1 year. Then you go stay there 2 weeks. Now you carry 40 million put, but you no get house where you dey live. Yeah, no be juju be that. I dey ask you. No be juju be that. And now you dey call Nigeria, make dem help you. Nigeria problem wey Nigeria get, e pass this one. They no dey listen to this kind thing now. Oh, you know, you this guy no understand. E be like say the Europe when you dey, you dey out of internet. You no know wetin dey happen Nigeria. This is the least problem of we get when we get for Nigeria. Nigeria, if somebody use the eye by himself, they no dey even bother. They no dey even know say you buy yourself. They talk rubbish there. I don make such video before. Say, do not impress people at home. You cannot even impress them. That's the problem. No matter what you think you are going to achieve here and bring it to Nigeria and you are making big boy, nobody sees you. You don't even impress them. No matter how much you do for them, you give to them, they will not appreciate you. You just buy yourself, you kill yourself for nothing. Don't bother yourself. Make sure where you are living, where you are, you are okay first. Now, money wey dem take develop Nigeria, na the one wey remain surplus. Now you don't have the use of it in Europe or where you are based in abroad. Now you can give them there, man. If your sibling kukuma carry am, use am dey do joke there, or use am dey do boyfriend and girlfriend when you build the house finish, it's up to you. That one is okay. You are in Europe. I can see you now. You are a very single man there. Your wife no dey there, your children no dey there because you for carry them put inside snow now. Make social people come catch you. Na only you. So you dey for outside. You go beg money, beg money. Whether na surety una dey call am for all this Europe side, all those like Italy and other that, whether na surety una dey call am. You go do surety finish, you dey gather am, you dey gather am, gather am. You go go carry 40 million give somebody that go scam you. You come out for social media, dey cry. This is the list of Tinubu's problem, unfortunately. Unfortunately, be wise, be wise. The problem say even when we educate you people here finish, ta, you will never hear. I no dey even beg una make una hear o. You see, as I'm using my time to educate you here, you say, "No, Man Bolo's Corner, you are talking rubbish. Don't do that. Why you no pity am?" I don't pity wetin I don't, because internet full everywhere. Everybody is learning on a daily basis. You now that made this mistake, and we are casting it so that everybody will, the next mugu no go make the mistake. You go still make am. Even after watching my video, you go still give them the money. You dey Europe. You dey Europe. You want impress people wey dey home. Why didn't you use that 40 million of 20 plot? Use am go hire house and live well in Europe first. You feel warm. You dey inside cold, dey shout. So listen, a sound of warning to you people. A note of warning to people wey dey abroad. Please, self-preservation is the first law of nature. Preserve yourself where you are first. Then before you begin to look Nigeria, you're not living in Nigeria at the moment. If you relocate, then you relocate with your money. And I don't know whether you people who are in that Europe, you don't have your personal account in Nigeria. Can't you put your money in personal account? Then as you want to travel, you come and do your business and your project by yourself. And you see that you know what you are buying, you verify what you are buying before you buy. But you people not hear now. Keep sending money to agent. Keep sending money to sibling and uncle. They will mess you up. Lots of people have been messed up several times. I have made the video. There was one lady that went to Nigeria that said that the brother was bidding for him. She was shouting, "Oh, you don buy me, oh. My brother don buy me. See the house. See the house. He said he build the house." I use am make video. Yeah, you watch am. You, wey dey shout so, you watch am. You watch am. You still fall inside victim. So if I want do something for home now, I don't know how to do am. I will go dey find who. I don't want to talk too much. Ndị Igbo si na ebe onye bi ka ọ na-awachi. Where you live is where you dominate. That is where you will first make comfortable to yourself. You need to make where you are living, the country you are living, the state you are living, the environment you are living, that is where you must first make comfortable. Before you begin to think about where you are not living, you want to go and build mansion there. I don't want to talk too much on this case. The next case. Another lady for that same Europe don cry come out. I don't want to talk too much. Make una dey watch am. I regret for this life wey we dey so. Na this Europe wey I come. I regret coming to Europe. You regret? Because some family, na ungrateful family, no know wetin dey pass through for Europe. Ungrateful family. I regret this Europe wey I dey so. See where me and my children dey stay. See where my son dey sleep. See where my daughter dey sleep. See where I dey sleep. See our property for everywhere. 20 years for Europe, I no get document, I no get house of my own. Inside this one room, na I dey stay, dey squeeze my life. Dey do blow job day and night. Blow job. Now I save 30 million naira. 30 million. 30 million naira gidigba give my family. I call my brother 4 months ago, say I want to relocate to Nigeria. Europe no favour me. I dey come back to Nigeria. Till that day, my brother dey post me tomorrow, next tomorrow. Una don see another one, the same Europe people. I don't know these Europe people, e be like say e get wetin dey worry una. Because all this story na Europe more I dey hear am. Why una dey carry money give somebody wey dey home? Una no get account? Na wetin I don't understand. Una no dey get account for Nigeria? Now, is there anything? I don't understand. You carry money give your brother. Now you tell am say you don dey come back, say Europe no favour you. Your brother don dey disappoint you. You never know anything. You no know Naija. You dey trust brother. They never leave you. You are trusting brother in Nigeria with this your Tinubu administration. You carry 30 million give your brother. I don't know why una dey even carry. Wetin you work when una dey even get this 30 million? Una dey keep one place. 40 million una dey give one place. Because I know say this Europe one una talk now. All this work wey even dey maybe America, UK and Canada much. You know too dey there. I know. Because we dey go all those places and we get people wey still dey there. We know all those things. So all those wetin una dey work when una dey, you say na BJ you dey do, you dey do. Inside one room you dey do BJ, dey do BJ. So that they give him, oh, it's all right, man. Oh, it's all right. It's all right. So you manage to use that thing wey you dey work, save 30 million, you waste am. Tell me how you want to live this life again, if not be to collapse. No be juju be this one. Tell me how you want to survive am. You dey trust brother. You know, no go hold your money. A bear at hand worth more than 10 in the bush. That small one you hold am. When you get, hold am. Leave brother and sister and all that. Listen, some brothers and sisters are very wicked. They want to see you finish. They want to finish you, especially when they see say you dey abroad. They think say abroad easy. Abroad easy. They don't know people wey dey abroad, the kind of suffer wey dem dey suffer for abroad. Unless say the hand of God, the finger of God is on your life. You think that a joke? I say unless say the finger of God is on your life. But apart from that, abroad no be your mate. You see, Nigeria is more easier than abroad when it comes to surviving. I am not joking with you, and I'm not playing. I say, except the hand of God, and you are a proper planner. You know, you are very proactive. You know how to hustle. You are smart. No be say you get bob o. No, no, no. You know what? In my hand alone abroad. That's when you even eat and have some change, like 100 pound every month left. If not, you are going to be homeless. Like that our brother wey dey inside the snow. He said, "I be house," but he get 20 plot with 40 million. Onye ala. Onye ala. You see this our sister, one room, three persons. Small room o. He said, "Na there dey do him work wey dey do there." Inside that one same one room, he hustle 30 million. He gave him brother. Him brother come help am use am properly. Yeah, that's what I can say. Your brother have helped you to use it properly. E be like say this abroad, this Europe people, una no dey watch Man Police Corner. Apart from watching, e be like say una watch am finish, una go throw am. Or anytime when you people want to do investment back home, una go throw una sense. Forget wetin una watch. Do not give anybody for any investment back home if you are not there. It doesn't worth it. Yeah, yes, it doesn't worth anything. Use your money while you are here. Even though say you no save, make anything in Nigeria, kukuma enjoy am and die here. Instead of when somebody go help you, all the suffer wey you suffer over the years, 20 years in Europe, when you dey do wetin you say you dey do, you dey do opio, according to you, say na JP, abi na PJ, I don't know how they call that thing, BJ, abi wetin. Na you dey use save am inside that one room. You do the opio finish, suffer. Another person, your body never finish. Inside am, you go don born two children. You no even know their papa. If he be different different father, when you born am, where you dey do your opio, when you get, still, all the suffer, na somebody chop am. They go dey advise am, no dey hear. Go dey please people wey dey home. Those people wey dey home, their heart dey back. Most of them, wicked set of people. They want to see you die. They want to see you serve them like slave because say you go abroad. They want to finish your life. Everything wey you work for that 20 years, they want to take all of them. The day you stop giving them, they begin to blackmail you. You don't want to help me. You don't want to help. They don't even know whether you don help yourself. You dey struggle for abroad, all your back don dey pain you. Why you take dey suffer? Some of people wey dey abroad na hustle job, hustle job, hustle job, factory job, factory job. You stand for 12 hours. Some of them dey there, dey beg. Some of them dey sleep for train station. Yes, they go save give una. They go save give them. They go still chop am. They save give am. They still give them. Impress them. Want them to know that you are doing well in abroad. Do I want you to know if I'm doing well? I'm not doing well, Baba. It's not your problem. Now you are well. I say I no dey do well for abroad. Wetin concern you? Go and hit wall. I say I no dey do well, eh. Onye ala. They carry give them, dey please them. I don't even blame una. I don't want to talk too much. Guys, if you love what I'm doing here, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Follow me on Facebook, on Instagram, on Twitter, even on TikTok. All of my police gonna live, guys. Peace out.